Baba-k yeḥwaǧ-ik! Uɣal-d! Terwa lḥif! A baba, uɣal-d! Ttxil-k a baba, uɣal-d! Nekk d yelli-k, Ferruǧa! A mmi-s n Yidir At Lmenṣur, uɣal-d! Ttxil-k a baba! Yuɣal Lɛerbi a baba, yuɣal-d! Aksaǧ a baba, yuɣal Lɛerbi! Lɛerbi, as-as i baba! Wa Dda Arezqi! Uɣal-d, nekk Lɛerbi! Lɛerbi Wareslim! D aḍeggal-ik! Ad nerwu lḥif! Uɣal-d di leɛnaya-k! Uɣal-d, la k-nettraǧu! Uɣal-d di leɛnaya-k! A baba, uɣal-d! Ttxil-k a baba, uɣal-d! A mmi-s n Yidir At Lmenṣur! Sfeḍ-aɣ imeṭṭawen, uɣal-d! Uɣal-d s axxam-ik, tcedha-k yelli-k! Uɣal-d! S teɣzi leɛmur-nwen. A wen-yerfeɛ win sɣur-s. Ad iḥareb Ṛebbi ɣef warraw-nwen. Argaz-agi nefka fell-as aberraḥ, nnuda-d akk leɛrac ulac-it. Tura ad d-ifk Ṛebbi lehna. Ad d-ifk Ṛebbi lewqama, i leɛnaya-nnes, Arezqi ad t-id-iṛebbi bxir wa ɛla xir, i leɛnaya-nnes, saddat d lawliya, Sidi Menṣur, kra yellan d iɛessasen, ncallah. Yaw, lehna d ṣṣeḥḥa, ad d-iṛebbi amezdu d aqcic, yebqa d aqcic. Ddurt i d-iteddun ad nerr akkin i wedrar. Ad nessefqed s imawlan n tɣezzalt. Ad naf tenza lɣella-nsen, u leǧyub-nsen ččuren. Meqqar ad ten-nessifsus. Akka ad iẓer Rabeḥ amek i nxeddem. Ad iwali amek i nxeddem. Ad yettu cwiṭ n terwiḥt-nni i yeskef. Yezga fell-as d axemmem. Ahat ad terr tmara ad yessufeɣ kra n terwiḥin ula d netta. Akka ad yaɣ tannumi. Ala, ur ssarameɣ ara i wannect-nni. Aha kan, ad as-nni ara d-yaweḍ. Ad t-isbeɛd Ṛebbi, ad t-isbeɛd igenni ɣef tmurt. Neɣ akka a Rabeḥ? Awi-d ukan, awer d-yaweḍ yakk wass-nni. Salas, yya kan. Acu, xẓer kan. Waqil yewwet-it Ṛebbi wagi. Waqil ur yessin ara ansi ara yekk ad webrid. Tɛeqleḍ wagi? D amcum-nni n lwad-agi ad tt-id tmana-agi. D Arezqi-agi. Amek, tessneḍ? Ma ssneɣ, d wagi, d wagi i d-yessukksen si lmut, makken ass-nni mi d-tban akken zdat taddart. Lukan mačči d nettat, lfada nɣan-iyi. Yah. Ad d-messin akken ad nawi yid-neɣ ɣer Yifri. Umbeɛd ad nwali. Ruḥ a yelli, ruḥ. Yerra-yi. Ma ur ttu ara. Ili di lehna. Yerfed wenzem Sɛid, iruḥ. Fkiɣ-am lehna a yelli. Zɛas. Ɛyiɣ. Qrib ad naweḍ, qrib. Ṣafi, ṣafi. Tura ad d-uɣaleɣ. Ferruǧa. Bɣiɣ cwiṭ tizwal. Ṣaḥit. Ečč, ečč. Atan teḥliḍ a Dda Arezqi. Rǧu, rǧu. Ur ttagad. Aneɣli yecban waki, yernu terriẓ ur telleɣẓameḍ. Tagi umi qqaren lbaraka. Hat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. D Rebbi i ken-id-iceggɛen kečč d imeddukal-ik. Anwa i d abrid i k-yessufɣen akken i udrar? Mazal ur tezmireḍ ara a Dda Arezqi. Yernu fiḥel ma tesseɣreḍ aqerruy-ik. Wigad i iruḥen ad xedmen di tɣewza mazal ur d-uɣalen ara. Ur walaɣ ara amek ara tafeḍ wagi i tettnadiḍ. Yehdu Rebbi a Dda Arezqi. Uɣal s axxam-ik ad testeɛfuḍ. Aql-ik d ameɛlal, ur tezmireḍ ara. Ala ɣer din ur ttruḥuɣ ara. Acu? Skud ur ufiɣ ara win fell-as nadiɣ, axxam ur bezziɣ ara ɣur-s. Ayɣer? D acu yellan gar-awen? Ala win yewten d win i yettewten i yeẓran. Teẓriḍ ay a Dda Arezqi? Ala usalas i izemren ad t-id-yaf. Aql-ik deg umḍiq-is. Netta yakk d imeddukal-is i k-id-yewwin ar dagi. Yernu s lferḥ i yebɣa ad t-id-yaf. Ala xaṭer yebɣa ad yesfeḍ ayen akken i k-yexdem. Usalas? Ih, usalas. I kečč d acu txedmeḍ yid-s? Nekkini mi s-ḥkiɣ tadyant-iw, yessekcem-iyi-d ɣur-sen. Ini-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lameɛna ur ḥtaǧeɣ ara lemɛawna-s. Ṣaḥa baba. Mi ɛeṭṭleɣ akka kra n wussan i as-d-isɣeḍ dinna, ad d-rebḥeɣ. Jmaɛ liman, lukan terniḍ sin neɣ tlata n wussan, ad d-tafeḍ yexdem. Lɛerbi dagi i yella? Ulac-it. Lɛerbi ẓid mi iruḥ, ur ẓid melmi ad d-yuɣal. Ilaq ad s-nerr aqerru. Ussan-agi akk ad d-ikcem. Lɣerba ur k-tḍur ara? Igerrez. Rakit. Tewwiḍ lweɛda-inek. Mazal kan aḍeggal-ik tura ad d-ilḥeq. Yeẓra melmi? Ceggaɛ. Lɛeslama-nwen. Yemma tedda ḥafi, tekker ɣef uzemmur, tegzem tiẓgi. Jeddi, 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 iwweḍ-d jeddi. Jeddi, jeddi. Lɛeslama-inek a jeddi. Hil jeddi, hil. Ata yewweḍ-d ɣer tmeɣra-k. Ṭṭef, ṭṭef kan, ṭṭef. Assalam ɛlikum. Assalam. Hayya, hayya. Assalam. Hayya, ruḥ a jeddi, ruḥ. Ruḥ a jeddi, ruḥ. Hayya, akser, tura akser. Akser, tura. Azekka, ncallah. Hayya, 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 akser. Err, err. Hayya, tura, hayya, hayya. Hayya, tura. Ala, ala. Hayya. Err. Hayya, nruḥ ad nẓer jeddi. Hayya, nruḥ ad nẓer jeddi. Rnu cwiya a Dda Yidir, di leɛnaya-k, rnu. Rwiɣ, lḥemdullah, d ayen imi zemreɣ. Ḥemd Rebbi. Lḥusin, ih, mačči d netta. Wellah, qrib i yenɣa Lḥusin. Taqabact-is yeṭṭef. Ṛebbi kan i t-iselken. Imi t-neṭṭef, yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen, yessuter ssmaḥ. Seg imiren ar ass-a, ur t-id-yelli wawal. Mačči seg-s i d-tekka tiyita. Ay yehlek, yettwamlek. D nitni ara t-isselḥayen. Acu ad nini tura? Ṛebbi d lawliya ad ilin yid-s. Sewwqen di lǧebran-is. Amin. Amin. Acu akka t-yeṭṭfen daɣen-ik? Ur yuɣ ara tanumi yettɣima annect-a deg uxxam n medden. Lemmer iruḥ ɣer yemma-s ur yettɛeṭṭil ara annect-agi. Ah, ulac tugdi dagi. Ay ḍerref uxxam-a. Meɛna mačči alma ɛeqlen-aɣ imezdaɣ n taddart ara nruḥ. Atan umi ssebba n rrwaḥ-is. Yebɣa ad yerr ttar. Acu, seg wasmi ara s-ur iban lexbar-is. Yerna bubbeɣ lɛar. Ɣunzan-iyi at taddart ula i tmuɣli. Nekkni d asefqed kan i d-nessefqed. Nenwa ad t-id-naf dagi. Axaṭer tikkelt-nni iɛeddan mi t-iẓra Rabaḥ, iruḥ am win yebɣan ad d-yezzi s axxam. Tidet mi twalaḍ. Amek i yettili? Amek i tga liḥala-s? Ur t-yuɣ wara, ur t-yuɣ wara. Argaz-im ixdem-iyi lxir, ur t-tettuɣ ara alma mmuteɣ. Tura kan mi d-teḥkiḍ ssebba n lhemm-is, ur ttagad. Anga i yebɣu yili, ala tifin ara t-naf. Neɣ ala? Ṭṭef-ak. Ala a mmi, xic. Ddem-iten kan, ddem-iten. Ahen teḥwiǧeḍ. Awi-yas ar zdat i yelli. Heggi ad teffɣeḍ lweɛda. Argaz-im ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal. Ǧǧiɣ-am ihi lehna. Ay a mmi, ini-yi-d kan a mmi di leɛnaya-k. Dɣa d tidet ad t-id-tafem wa t-id-terrem s axxam? Ur ttagad, ur ttagad. Usalas ma d-yini awal, tuɣalin ɣer deffir ulac. Usalas? السلام عليكم. السلام عليكم. Ɛyiɣ. Annaɣ a Rebbi, ɛyiɣ. Ɛyiɣ di ccedda. Ɛyiɣ di lmerta. Sers talwit. Sers talwit di leɛnaya-k a Rebbi, sers-itt. Ɛyiɣ di takumt i yersen ɣef tuyat-iw, ɛyiɣ. Annaɣ a Rebbi, acu i xedmeɣ? Deg-k acu tettṛaǧuḍ? Ad k-tili s lmerta-w. La yi-ttanareɣ. Anida-t ubrid? Snili yid-s. Teglu yis neɣ teglu yis-i. Wahi afus-iw. Sbeggen-d lberhan-ik. Ayen akka Rebbi tefka deg-i afus, hayi. Astaɣfir Llah a Rebbi. Annaɣ a Rebbi, mačči d lǧehl i ǧehleɣ. Aql-i gar ifassen-ik. Efk-iyi-d kan leɛqel akked ṣṣber. Sslam ɛlikum. Sslam. الله، الله أكبر. الله أكبر. الله. Ḥasan, ass-agi tannant deg uxxam-iw. Ala, ad ak-ibarek Rebbi. Yak, wala ad tedduḍ. Lḥu kan, lḥu. Ass-agi ad terɣuḍ tiẓidanin. D tament taḥrurt. Ttaddameɣ-tt-id kan mi ara yili umuḍin deg uxxam. Neɣ ma yusa-d akka win yeɛzizen fell-i bɣiɣ ad t-buddeɣ. Ɛreḍ, ɛreḍ. Ečč, ečč, ur cuḥḥu ara. Awi-d ihi ad mecɣeɣ ula d nekk cwiṭ. Nniɣ-ak, di ddunit-agi, diri-t wi iqeṭɛen layas. D ajrad kan i ɣ-id-ijra Sidi Ṛebbi. Wama kul ccedda ad s-d-isegwi talwit. Ulac taseṭṭa ur ihuzz waḍu. D ṣṣber kan akked leɛqel i tent-iferrun, neɣ akka? Ih, d tidet. A wi izemren lxir ad t-ixdem kul ass, akken ad t-yaf di ddunit, u ad t-yaf di laxert. Aql-iyi-d. Ameɣbun, ad ikkes Ṛebbi fell-as ccedda. Ikkes-itt akk ɣef lmumnin. Ay Maziɣ, yili di ṭṭerf n ddunit i tezdeɣ. Qrib ad naf, qrib ad naweḍ. Mi negren yakk imukan mi d-tusam ad tzedɣem dagi. Akka xir. Nebɛed ɣef wallen n medden. Ay, ma Ferruǧa meskint i yezedɣen yid-s. Annaɣ a tfellaḥ n tmurt-agi ḥarben. Sslama a yemma. Lxir a ma Ferruǧa! Yelli ɛzizen n tasa. Ɛeslama-m, amek i tettiliḍ? Yuɣ wara yelli. Awi-t-id, awi-d rrbeḥ-nni, awi-t-id, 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 lɛeslama, lɛeslama. Ig Ṛebbi d win ɣef trebḥeḍ a yelli. A yelli ɛzizen. Ig Ṛebbi d win ad yawin rrbeḥ di twenza-s. Am ikkes iɣeblan a yelli, ad ikkes ccedda. Ay lxir-nneɣ, mmi-m igerrez. A yelli ɛzizen. Arju yelli tasa, arju. Ad neɛref axxam i ṭṭfen mmi-k. Zerzer i yecbeḥ. A Ferruǧa, ini-yi-d a yelli amek i tettiliḍ. Ur tsiwa yemma, di tazwara-nni rwiɣ lḥif. Ma tura ssneɣ akk medden. Meɛna, madam kfiɣ baba, iɣelli-d fell-i igenni. Ihi ma baba-m ur ttagad, atan ad d-yuɣal. Amek i teẓriḍ? Wi m-yennan? Wi t-yeẓran s wallen-nsen i yi-d-yennan. Ax, yella teččeḍ, ax. Ax, ẓriɣ, baba-m ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal. Yeǧhed. Ur t-yuɣ wara yelli, yewweḍ-iyi-d lexbar-is. Acu m-d-nnan? Ɣiwel, ɣiwel ini-yi-d. Teẓriḍ a yelli, mi sen-ḥkiɣ tadyant, nnan-iyi-d ad t-id-rren s axxam. Baba-m atan di tizi n tuɣalin, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal. Kkes aɣbel a yelli ɛzizen. Tesliḍ keččini d acu teqqar yemma? Ẓriɣ kullec, teḥka-yi-d akk mi nruḥ deg ubrid. Ečč kan, ečč, ečč. Awi-t-id, ah. Lɛeslama a mmi, lɛeslama, lɛeslama-k i weqcic. Ay lxir-iw. Atan mmi d argaz, atan a mmi yecbeḥ, atan yenna-yas alas, ttxil-k ḥareb fell-as. Atan tuɣal-d yemma. Ad teččeḍ, ad teḥluḍ, ad teččeḍ. Yenna-yas alas, ttxil-k ḥareb fell-as, di ddunit ur ittweḥḥid, efk-as tayuga n watma-s. Lxir-iw, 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 lxir-inu, mmi deg Rebbi-inu. Rebbi d lawliya. La useggas-a ad tnerni. Yak ad aɣ-d-isekker nezwar, ad nesmar ak lehna. Dderya-nneɣ ur tettlaẓ, tafat-nneɣ ur txetti. Yak Rebbi d lawliya. Ay tikufa-nneɣ am tala wi bɣun yagem. Yak Rebbi d lawliya. Ay tɣef leɛtab-nneɣ ad tafat. Aha, newt ad nɛeddi, ah. I wakken ad naweḍ zik. Ur tferreḥ ara yes-neɣ tmeṭṭut-nni. D argaz-is ara traǧu, mačči d nekkni. Awi-d kan ad tt-naf dinna. Ccetwa-yagi ugadeɣ ad truḥ ɣer walbeɛḍ seg imawlan-is. Attwa. Ass-in ur tesseblaɛ lqaɛa urgaz-ik. Ur d-teǧǧi tamurt. Mazal kan At Yiraten. Meɛna ma din i yella, ad t-id-skeflen warrac-nni. Herr! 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 A baba, anda telliḍ, tensiḍ i usemmiḍ. Yelli-k tegguni tawwurt, yelli-k tegguni tawwurt. La ttraǧuɣ-k ass akked yiḍ, Ferruǧa tesɣiḍ. Melmi ad tifrir tagut, melmi ad tifrir tagut. Aha, ɣiwel. Fiḥel ma tufa-yaɣ. Dayen, dayen, yeqqen. Ncallah kan ad t-id-taf azekka. Ruḥ ad s-d-awiɣ argaz. Wwiɣ-as-d aɣyul. Dayen, ur t-nufi ara, acu? Jmaɛ liman. Ma thennaɣ alma ufiɣ. Lxir a Lɛerbi. Axir a Nna Fas. Sani tḥerkleḍ akka taṣebḥit a mmi? Nniɣ-as ad awḍeɣ lexla, ad d-awiɣ i lmal-agi acu ara yečč, ad qeddreɣ cwiṭ deg yesɣaren. Rǧu ihi. Fiḥel, fiḥel, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ay xti, fiḥel. Aha, tura. Ah, ruḥ a mmi, tessehna Rebbi, ruḥ. Wa Nna Fas! Acu wagi? Ya teẓreḍ-iyi. Ay ɛebba-d awren. Sskeṛ. Yella ula d aksum. Ahat albaɛḍ ad d-yuɣalen si ssuq n teflest zzayla-s ar da. Eǧǧ kan tura teqqneɣ. Atan tura yeqqen, anef-as akka. Ma iban-d bab-is d lɛali. Ulac, mi ara d-uɣaleɣ ad nwali. D aɛessas n temṭiqt-agi i ɣ-d-iɣaten. D bu lerbayeḥ. Ansi d-kkan? Wi k-ilan? D acu k-id-yewwin ar da? Ini-d. Ini-d, neɣ tzemreḍ ad d-tneṭqeḍ. Ur ttagad, ur ttagad. Ur ttagad. Ahat telluẓeḍ waqil. Ax cwiṭ-agi n weɣrum, ax. Subḥan Allah. D lewhayem ddunit-agi amek i tberrez. Di liḥala-agi-inek i d-yufa yiwen wergaz ilindi. Dɣa da, di lexla-agi ad ttmettateɣ, ah? Yejmeɛ-iyi s axxam-is. Ass-agi aql-ik tufiḍ-iyi ula d kečč. Segmi s-qqaren Rebbi anda teddiḍ yella. Qujren ifassen-ik. Gersen. Arǧu-k, arǧu-k, tura ad d-uɣaleɣ. Ur ttagad, ur ttagad. Tura ad k-id-uɣaleɣ. Azzel, azzel ifassen-ik ad tḥemmleḍ. Ɣur-k tawla. Arǧu-k, arǧu. Lḥemdullah a Rebbi, fsin leqyud. Icerreg wagu. Yettwakkes ddel. Ay at leɛraḍ! Allit tewwura igenwan! Ansi d-kkan? Wi k-ilan? D acu k-id-yewwin ar da? Ur ttagad, ur ttagad. Ahat telluẓeḍ? Ax, ečč cwiṭ-agi n weɣrum, ax. Qujren ifassen-ik. Arǧu-k, arǧu-k. Afa! Ferruǧa! A yemma! Ay argaz! yuɣal-d. Ur yemmut ara. Yuɣal-d s axxam-is. Ay lxir-iw. Ay lxir-iw, yuɣal-d s axxam-is. Yuɣal-d. A Ferruǧa, yuɣal-d baba-m. A Ferruǧa, yuɣal-d baba-m. Yuɣal-d baba-m. Ay at taddart, yuɣal-d. Ay at taddart, yuɣal-d s axxam-is. A Lɛerbi! A Lɛerbi! Uɣal s axxam, neḥwaǧ-ik! Siwel-as a mmi. Siwel-as a mmi baba-k. Ay lxir-nneɣ nezha, ay lxir-nneɣ nefṛeḥ. Aha mmi, aha mmi, taččint-agi tkas i jeddi-k. Aha, wa tt-inin ad d-yesqi zik, ay yettɣella ufus-is. A Lɛerbi! A Lɛerbi! A Lɛerbi, uɣal-d! Uɣal-d s axxam! A Lɛerbi! Ya lferḥ ameqqran mi d-yuɣal s axxam, ruḥen akk iɣeblan, tbeddel ddunit fell-i. Ya argaz-im baba, ma s wudem iṣeḥḥan, gar medden ara d-nban, mmi-m gar-aneɣ ad yili. Taftilt igenwan tuɣ di yal mekkan, mi tesself i llufan, taḍsa deg wudem-is tuli. A mmi-m abaḥan, ya ddheb areqman, ya nraǧu deg iberdan, baba-k ma d-yebdu tikli. Ɣas d adfel yessan, neɣ d iṭij yerɣan, ɣas d aẓru yeḥfan, ḥemmleɣ-k ay adrar-inu. Seddaw igenwan, nekcem gar yitran, nettargu f ussan ideg lḥif ur d-ittnulfu. Ay akal imeɣban, ur yelli win yeṛwan, ay kelxeɣ zzman amzun newwi deɛwessu. Nnif i ɣ-yeččan, aṭṭar aberkan, i nettarra s wurfan, mi nɣil deg-s ddwa ḥellu.